Oración inicial. Dulcísima Virgen María, Madre de la adoración y de la reparación, quiero que mi voz llegue a todos los hombres para que todos con un mismo espíritu te ofrezcamos esta novena y obtengamos por tu intercesión los deseos de nuestra alma, para que seas nuestro escudo y defensa contra el demonio, para que obtengamos las gracias necesarias para nuestra conversión y salvación. Dulcísima Virgen María, Madre de la adoración y de la reparación, por ti vivo y por ti muero. A ti me acojo ansiando habitar todos los días de mi vida en la adorable morada de los Sagrados Corazones y unirme por toda la eternidad a todos los bienaventurados, a la adoración y reparación del corazón de tu divino Hijo. Amén. Día 8. Como Madre de la adoración y la reparación, te llamo al rezo diario del Rosario y a pedir insistentemente a Dios por la conversión de los pecadores, a dejarte seducir y enamorar por el divino reparador que espera de ti amor, entrega, apertura a su divina gracia, renuncia total al mundo y a sus seducciones. Como Madre de la adoración y la reparación, entrego en tus manos el corazón de Jesús, para que sanes sus heridas y repares las ofensas que diariamente recibe de los hombres. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oración final. Santísima Virgen María, Madre de la adoración y de la reparación, rosa celestial de exquisito perfume, toma mi corazón y perfúmalo con la finísima fragancia de la santidad. Solo quiero amar a Jesús, deseo seguir sus huellas, y por eso vengo a ti con el más sincero sentimiento de humildad, a pedirte que me ofrezcas, consagres e inmoles al sagrado corazón de tu divino Hijo, todo lo que soy, mi alma, cuerpo y espíritu, ya que quiero solo pertenecerle a Él y beber del agua viva que brota de su sagrado costado, y amarlo como tú le amas. Amén.